Легкаатлетычных забегаў такога маштабу ў Брэсце яшчэ не было. Усім жадаючым прапануюць паспрабаваць свае сілы на дыстанцыях 6, 10 і 1 кіламетр. Стартавая пляцоўка размесціцца ля сцен Брэсцкай крэпасці, а распачнецца паўмарафон з прывітання сонцу ад удзельнікаў фестывалю йогі, які таксама будзе праходзіць тут. Акрамя таго, будзе шмат зон актыўнасці для дзяцей і дарослых. З ініцыятывай такога свята выступіла кампанія «Залаты мяч». Яе актыўна падтрымалі ў гарвыканкаме і Федэрацыі лёгкай атлетыкі. Желание организовать в Бресте, оно зафиксировалось, поучаствовав в римском уже марафоне 42 километра. Я понял, что это, ну, такая тема, которая объединяет людей. И причем объединяет людей в такое мероприятие массовое, куда они могут прийти с семьей пообщаться, выйти такое, ну, просто атмосфера колоссальная. И основная концепция, идея, чтобы через 5 лет Брестский полумарафон достиг уровня римского марафона и даже превзошел. Брэсцкі паўмарафон пройдзе па галоўных магістралях абласнога цэнтра. Жаданне далучыцца ўжо выказалі вядомыя беларускія спартсмены. Удзел у ім таксама возьмуць і людзі з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі. Это принесет массу положительных эмоций. Я просто по себе могу сказать, какая атмосфера на таких мероприятиях. Чем оно исключительно, что именно большое количество людей одновременно стартуют, бегут, друг друга поддерживают. Это все на позитиве. На сайце арганізатараў прайшоў розыгрыш спартыўных гадзіннікаў сярод жадаючых удзельнічаць у марафоне. Падчас прэс-канферэнцыі іх уручылі двум шчасліўцам. Меня зовут Оля, я из Минска. Вот. Бегаете? Бегаю. Бегаю вообще с 12 лет и буду принимать участие в вашем полумарафоне, и в Минском принимаю, и вот в Гомеле недавно ездила, и, ну, стараюсь участвовать во всех, ну, ближайших таких пробегах. С чего надо начинать, чтобы как бы заняться бегом? Мне кажется, начать с того, чтобы достать из шкафа кеды. Если вы поставите их в коридоре, вы обязательно побежите, потому что они вам иначе будут мешать.